ngaske ningandivi wrong guys, yazi angixeki nami ndizoncoma apha. I-mistake yenu nina majita ositufuza neba-part-timer. Nicimba siphambene thina nje basikhala nge-Thunder Thighs ne-double Ds from December to December. Winter Olympics kaloku ezazigufununu makwedini yi-full-time job. Ezamithi triple decker kwedini sifuna amadoda omeleleyo. Amafokofoko mawahlale phaa kula mabhakabhaka nala A-cup wentsulanyana. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Ndikruquke gqithi manje ezazimenxe zabantu zivi cold Friday 1. All of a sudden ngoku si-expert ze-body heat zibiza abantu bethu nge-winter stock. Fondini ungasiku SMS i-ID number yakho nje phaka home choice. Ufumane ingubo noba ziyi-3 wombathi nala nongcekulana wazikhethela yena ngoDisemba. Usiyeke thina kwedini sithi nca kwi-Thunder Thighs kuthi gunqu unyaka wonke. Eza real deal zethu kaloku kwedini ko-all seasons. Sisonga semihla ngemihla apha kuthi so masingaphazamisani. Nina ithani nca kula miqwayito yenu. Nigodole niphambane ke kule winter umuntu bengathi ukhwela usiyayo omdala. But ke wethu guys abantu nabo abasisi mani noba ke umuntu unefiganyana engaka ngathi ubamba idambi nalamabelanyana shem engathi ngamanqindo umntana oyiprem abazode bangathandwa shem kubanga kade lo yena uzade abe perfect yedwa apha emhlabeni.